Tere, Helen! Oleme siin uue raamatu esitlused, Susi, Ilma Rootsi. Kuidas idee tekis, mis eesmärk on raamatuga? Ilma Rootsi tegelikult saatis 2018 selle nimede käsikirja minu kätte, et äkki Rahvusloomu ümarlaud leiab mingi võimaluse, see kunagi väljandas. Sel hetkel ma ei saanud isegi aru, et miks me ei võiks lihtsalt neid nimesid kuhugi sisse toksida ja üles riputada näiteks looduskalendrisse igale poole vabalt jahimeeste seltsi lehele. Aga ta ikka arvas, et võiks ikkagi välja anda ja tekki ikkagi Rahvusloomu ümarlaud, keda ma sel hetkel siis ka esindasin, leiab võimaluse. Ja ma olin muidugi väga meelitatud, et ta selles uskus niimoodi. Ja tõepoolest täna on nüüd see raamat valmis, kahjuks küll Ilma Rootsi ise seda enam ei näe. Aga tema järeltulijad siis näevad ja tema pärand on elus, et seda ta tahtiski, sest et ta istus ju aastakümneid arhiivis, kirjutas välja hundi nimesi ja sai minu hinnangul maailmarekordi. 523 nime, see on mitteametlik maailmarekord, aga see on kindlasti maailmarekord. Võib-olla on asi selles, et meie esivanemad on meil nii metsarahva järeltulijate geenidega, et nad nagu mäletavad need hundi nimesid ja need said kirja pandud õigel ajal. Seal oli esmapilgul hästi palju negatiivse varjutiga, et sõnu, et kas on veel uhkemaid nimesid või kuidas? Tegelikult kui vaadata täpsemalt, oleneb, mis koha pealt raamatu lahti lööd, et seal on 9 kategooriat nimesid, on hundi kehaosade järgi, värvuse järgi, elupaiga järgi ja ainuke sektsioon, kus sa leiad midagigi sellist halvustava tundi kohta, on hundi kui kiske järgi. Et seal on siis tõesti, leiab ka mõned kurjemad nimed nagu kurjategija, pahategija ja isegi ühe mõrtsuka, aga põhimõtteliselt üle nimed on kõik väga sellised, noh, hall härra, hall saks, kõõrsilm ja küll see pole ka võibolla nii positiivne, aga see pole ka kindlasti mitte halvustav. Nii et ma just üks õhtu vaatsin kõik uuesti läbi, kuigi ma olen seda, ma ei tea, kui palju kordi läbi vaadanud. Et tõeliselt vaenulike nimesi täpselt nii nagu Ilmar ütleb, ei leia sealt, noh, praktiselt üldse. Ma vaatasin, et seal oli huvitav selline, et jahiulukid nimetati ka linnu nimelt. Jaa! Kuskad sõelda, kus see tuli? Ja ta kirjutab, et see on nagu vanematest folkloorikihtidest, et vanasti nimetati kõiki hulukeid, keda jahiti linnuks, et see ei pidanud olema ainult hunt. Et seda kirjutab ka siin selles artiklis Mare Kõiva, folklorist, täpselt lahti, et miks ta näiteks hunti linnuks nimetab. Okei, aga hundist on palju rahvapärandeid, nagu me siit raamatust aru saame, et mis on meie kohta öelda võiks? Meie kui esivanemad, meie kui eestlaste kohta, et me olime tõeliselt hundi sõbralik rahvas või me nägime temal kohta metsas, et sellist asja ei olnud, et me oleksime teda vaenanud või tast lahti saanud. See oli elementaarne, et me ei arva, et ühel maal elab hund ja teisel maal ta ei pea elama. See, kus on hundi kodu, siis selles kodus on see loom alati kaitstud, kuhu ta on loodud. Keegi ei arvanud, et inimene võiks siit kuidagi looma välja lüüa. Ja kus seda raamatut saab? Seda raamatut saab ka jahimeeste seltsi toimetuses või seal majas Kuristiku tänaval Tallinnas, siis Rahvuslooma Facebookis, aga ka Rahvaraamatus ja Apollos ja ilmselt ka nende e-poodides.